Yenna-yas-id umaṣut-nni, yer xenfuc yernu ad icerreḍ. Sṭerṭer ihi, am kečč am lejdud-ik, si tferdeddact alamma d tadɣaɣet, bla Rebbi ma ffɣent lǧib-iw. Tesnulfam-aɣ-id Rebbi, inɛeddin a Rebbi n baba-twen, yuḥwaǧ Rebbi ccmaytin am kunwi akken ad yerfed lqedd-is, yuḥwaǧ uxellaq iɣerdayen am kunwi a ccmaytin akken ad yexdem ccan i yisem-is. Briɣ i Rebbi-nwen syagi alamma d lḥara ufella ideg yettẓallan yemqerqar. Ixenčew iman-is ccix, ad s-tiniḍ ad yedderwec, limer yesɛa ṣṣeḥḥa ad yekcem deg umaṣut-agi. Netta, amaṣut-agi, d aɣerda yernu s wawal, idmaren, aɛrur, tuɣmas, limer ad k-ikerrec, ad twaliḍ lǧennet s leqwas, Rebbi-k-agi si tettamneḍ akka, ad twaliḍ en couleur. Tura limer ad neqqim dagi kan deg wawal-agi, lukan ad nkemmel ur nettfak ara. Yiwen iqqar bla Rebbi-k, wayeḍ aḥeqq Rebbi. Cwi kan llan at nniya, ad nuɣal ar wat nniya, llan akka tikwal iɣerdayen yessnen tafenṭazit. Ikker-d yiwen, ifka-yasen 100000, yenna-yasen, i di leɛnaya-twen, afet-aɣ-d kan tifrat i lhemm-agi-nneɣ. Idrimen ad ruḥen ad d-uɣalen, ma d Rebbi, lḥila yexzen yes-sen. Bdan diɣen tikci ttmeckukkuten am iɣerdayen. Ata yekker-d yiwen zeɛma d amusnaw, nwaḍer ɣef yinzaren-is, yiwen yidlis akkenni deg ufus-is, yettmuqul-iten-id nnig n nnwaḍer-ines, ad s-tiniḍ d iṭij ɣef tɣaltin. Yessexsi igiṛṛu, inṭeq-d. Teẓram ay atmaten, tifrat n wemcic-agi yiwet kan. Akken i s-yenna uyaziḍ, leḥdada d amnar. Ihi, tifrat n wemcic-agi atta di la révolution. Ḥaca tagrawla ara tt-id-yefrun. Nnan-d kulci imezwura, idda-d kulci di tektabt-agi. Yessken-asen-id idlisen-nni n Karl Marx, Le Capital. Yenna-yasen, yenna-d kulci daxel-agi. Yeldi-t, imuqel-iten-id, yenna-yasen, imeɣban, iɛeggalen, ixeddamen, inelliẓen, iɣerdayen di yal tamurt, ddaklet! Nniɣ-awen-id, ḥaca la révolution ara tt-yefrun. Inṭeq-d yiwen deffir, yenna-yas-id, a tura kunwi, ticki wen-teɛreq kan, siwlet-d ɣer la révolution. Baba yečča-t wemcic, yemma yesderɣel-itt, gma yeffeɣ ur d-yezzi. Tura ad tessiwlem i nekkini ad ruḥeɣ ad xedmeɣ la révolution. Tagrawla-agi ma tebɣam ad tt-txedmem, nekk ɛyant tuccar-inu. Inṭeq-d yiwen si tama-nni akken, yenna-yas-id, d acu i k-yuɣen akka? Ḥaca s tegrawliwin i ferrun timsal. Yerra-yas-id, yenna-yas, nekkini nniɣ-awen-id, tagrawla ur s-nezmir ara, nessen-aɣ-ken, nessen-iken, nettwali-ken, gar-aneɣ i tettidirem. Tura nekkini lukan ad taɣem awal-inu, nekk zemreɣ ad awen-d-iniɣ d acu ara nexdem. Ad nḍelbet i tɣeṭṭen ad d-grent afus-nsent akken ad aɣ-ɛawnent. Ḥaca nutenti i yettagad wemcic. Yenṭeq-d wayeḍ si tama-nni akken, yenna-yas-id, a Rebbi s wannuz, ami ɣer taɣaṭ i tḍemɛeḍ lehna, acu ara d-nini tura? Asmi ara k-tqaddem amcic, ad d-tafeḍ iman-ik seddaw tqejjarin-ines, acu ara txedmeḍ? Yernu waya baba i yuɛer rrkeḍ n tɣeṭṭen, tif xir amcic, ad k-yečč, ad k-yessebleɛ abrid iban, wala aɛeggeb n tɣeṭṭen. Lḥaṣun, ḥanun zanun, tunḍa ɣer lkanun, ṣṣbeḥ meddi ugin ad tt-frun. Ttɛeddayen-d a sidi yiwen yiwen, si 6 n ṣṣbeḥ, win d-yefkan ṛṛay-ines ad tafeḍ yeɛwej am netta. Alma aṭas yekker-d yiwen, akken qqaren akkenni d bab n leɛqel, bḥal akk kunwi i ɣ-d-isellen akka, iqerreb-d ɣer tlemmast, yenna-yasen-id, a tarwa, agellid ameqqran ad yemmel umeẓyan, ameẓyan ad yaɣ lḥeqq. Awal s lmeɛna-s, tif taɣawsa azal-is. Awal-inu d amecṭuḥ, wamma wid ikeffun awal, iwwi-ten wakal, Ṛebbi yedda d wat ssif. Yak teẓram, amcic-agi itettaɣ atmaten-nneɣ s lexdeɛ. Limer ad taɣem awal-iw, ad s-nɛelleq nnaqus s amgerḍ-is. Mi i d-iteddu ɣer lwabɛaḍ akken ad t-yečč, ad s-yessel dɣa ad yerwel. Ma nɛelleq-as nnaqus-agi, ur ɣ-itett ara akken kan d iqettunen. Ṛṛay-agi acek-it, yehwa-yasen merra. Wten-as afus, ikker uṣfar dinna di tkanna, bdan ttemsalamen, ferḥen, yekker herwel, sserbin-d ad mecḥen sskeṛ, tifrat nefra, ass-agi ad kfun lehmum dayen, kkren-d, brancin-d amikru, tiɣratin-a tiɣerdayin, bdan ttɣennin, necden-d ula d Baqbaq ad tecḍeḥ. D acu kan tura? Aniwa ara s-iɛelqen nnaqus i umcic? Attan a baba tiyita. Win i d-necden, ad twaliḍ yesserxa aqerruy-is neɣ iwexxer ɣer deffir. Bdan s umusnaw-nni zeɛma i sen-yennan ad nxemmet la révolution. Yenna-yasen, d ṛṛay lɛali, d ṛṛay lɛali, d nnaqus i ilaqen i umcic. D acu kan, nekkini ay atmaten ur weɛɛaɣ ara. Teẓram akk tameṭṭut-inu s tadist, yernu ha-tt-an zdat-nwen i tella, ay d-tessuksem lekdeb, tettwalim-tt akk, ur tettɛeṭṭil ara ad d-terbu, abrid-agi mačči s sin, mačči tlata, 10 xali-k! Yerfed akken taceḥniṭ-ines d asawen, yettcuffu deg idmaren-is, yetthuzzu di tuyat-is, ad s-tiniḍ d acu i d-yewwi. Tneṭq-d yiwet si tɣerdayin-nni, terra-yas-id. Yernu tamsirt-ines tɣerdayt-agi weḥd-s. Tecmet meskint dayen kan. Dɣa ɣunfan-tt akk iɣerdayen yellan deg usqif-nni. Xas akken tecmet, teqqim d taɣerdayt d nnefs. Ur tettagad yiwen. Tessen taqbaylit, taqbaylit tessen-itt. Tamacahut-ines weḥd-s, ɣezzifet dayen kan. Asmi ara nweɛɛi ad awen-tt-id-nawi. Ihi terra-yas-id, tenna-yas: "A lhedra baṭel!" Yezzi-d ɣer ɣur-s ugrawliw-agi n wawal, yenna-yas: "Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ akka?" Tenna-yas: "Keččini a kamarad, yewwi-d lḥal tura ilaq ad testeɛfuḍ, aṭas i txedmeḍ." Yenna-yas: "Kemmini tezgiḍ d asmeckuket, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ?" Tenna-yas: "Nniɣ-ak ilaq ad testeɛfuḍ, aṭas i tɛetbeḍ." Yenna-yas-id: "D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ kemmini? D acu i xedmeɣ nekkini?" Tenna-yas-id: "Iḍ kamel d aḥbak ay d-tenniḍ d acu i txedmeḍ. Dayen tura, ilaq ad ak-neɛleq nnaqus i keččini." Yenna-yas-id: "D acu i tesmuhbuleḍ akka? Sefru-tt-id ɣef acu i d-theddreḍ akka?" Tenna-yas-id: "Oh, alamma nenna-d muhna, keččini ilaq ad ak-neɛleq les grades tura. Iḍ kamel txeddmeḍ la révolution deg ussu, ay d-teqqareḍ d acu i txedmeḍ? 10 ɣef ubrid mazal-ik ad theddreḍ." Dɣa ṭṭerḍqen akk d taḍsa. Ula d tiɣerdayin, xas akken ur tent-id-yettali ara nnefs, kɛekɛent d taḍsa. Acu kan yehwa-yasent lḥal, mačči d kra, tameṭṭut taɣerdayt tekker-d tebleɛ argaz. D acu kan, s tuffra. Ma d wiyiḍ, yal yiwen amek i tt-iga i zzher-is. Ccix n taddart iwet aqerruy-is ɣer lqaɛa, ṭṭwamen zzin akkin, kunwi i d-isellen akka. Wa yettaḍsa, Wayeḍ yehwa-yas lḥal, wayeḍ isetḥa, ma d wiyaḍ nniḍen reggmen deg-i. Almi d ayen teḥbes taḍsa, ters-d talwit, tenna-yasen-id: "Slet-d ɣer dagi kunwi a lqum yeččḥen. Teqqarem: igenni yedduri tamurt, argaz yugar tameṭṭut. Amer terbiḥ, win iwumi ur d-nessawel, ur ilaq ara ad yerr awal. Win ur nettnawal, ur t-yelzim wawal. Anda-tent terkaḥin-agi ara iɛelqen nnaqus i umcic? Ah? Anda-kent a tirkaḥin ara icemmren iɣallen-nsent, ad truḥemt ad tɛelqemt nnaqus i umcic?" Teɣli-d tsusmi, teqqel-asen tyita ɣer daxel, tessusem-iten tɣerdayt deg yiwet teswiɛt. Aniwa ara d-ihedṛen? Anwa ara iḥedṛen di tejmaɛt, di lɛerc iɣerdayen, kfan iɣerdayen, ara iqumren sselṭan, ara d-ibedden am wakken bedden waman, akken bedden idurar? Kfan yiɣerdayen, kfan iɣerdayen, kfan iɣerdayen. Almi d ayen iwweḍ-d ugennur-nsen akk ɣer lqaɛa, agennur n ddkeṛ, d ayen imceḥ-d lqaɛa, yeqqim dinna. Yekker-d, xas inneḥcam Lamin, yekker-d ad d-yenṭeq. Yenna-yasen: "Ahat, ah, aniwa ara iɛelqen nnaqus tura i umcic?" Yenṭeq-d winna yellan ɣer zdat, yenna-yasen: "A nekkini ur weɛɛaɣ ara, teẓram akk adfel-agi iɛeddan akka iseɣli-d lqermud n uxxam-iw. Ilaq tura ad kkreɣ ad rreɣ tiqit, meskud i yi-ixdeɛ uḥeggan." Wayeḍ yenna-yasen: "Nekkini a tarwa ifuk-iyi usekkud." Wayeḍ yenna-yasen-id, d acu kan, s tuffra kan, ah: "Nnaqus-agi mačči d ṛṛay yelhan, ala xaṭer yuɛer, yuɛer ccɣel-is." Almi yebda ifetti umrar i ten-id-icudden ɣer ddreɛ, ɣer nnif, yekker-d yiwen d aderɣal, yeṭṭef-as-id mmi-s afus-is, teddun-d ɣer tlemmast. Aɣerda-agi, yiwet n tallit akken yexdem ttir di tcekkaṛin n nneɛma. Yiwwas iṭṭef-it-id bab n tcekkaṛin-agi, iqleɛ-as-d akk tuɣmas yesɛa. Yernu akken teẓram, aɣerda ur nesɛi tuɣmas, am urgaz-nni iwumi ifuk usertu. Axi teẓram d acu i d asertu? Ikker-d uderɣal-agi, yenna-yasen: "Nɣil nnif imdanen, ziɣ kifkif-aɣ." Yeqqar bu sin iḍarren: "Aniwa i izemren ad iruḥ a s-yini i yizem yettraḥ yimi-k?" Ihi kunwi akken, aniwa i izemren tura ad yekker ad iɛelleq nnaqus i umcic? Inṭeq-d ccix n taddart. Inṭeq-d ccix n taddart, yenna-yas: "Ma yella wacu nniḍen ara ɣ-d-tiniḍ, atan yelha, ma ulac eǧǧ-aɣ ad nruḥ. Tbuṣem-aɣ dagi a Sidi Ṛebbi, ass kamel, ass kamel dagi, ur nefḍir, ur nečči tanalt, atan tura iteddu-d imensi. Ɣef yir ṛṛay-nwen, ula d yiwet n rrekɛa ur ttẓuleɣ ara ass-agi." Yezzi-d ɣer ɣur-s uderɣal-agi, yenna-yas: "Ay iles yellan d aksum, yettcuffun aqendur i lqum, d acu i k-yerran d asennan? Amcic ifuk-awen adrum, d netta i d ssebba n lehmum, iqḍeɛ-awen zzhu n wussan. Mi wen-ičča yiwen ad trum, a s-tinim: Nwekkel-ak Ṛebbi ay amcum, awer ak-gerrzen wussan. Mi tɛedda twaɣit ad tettum, tɣilem ɛni yir talwit a wen-tdum, am wid yetteṭṭḍen iɣsan. Tegguni-ken lmut kul yum, lqut yuɣal semmum, mi meččen leḥbab ur nuksan. Ihi ma mačči s weldum, timest ur tettaɣ deg uzemzum, ur tettḥarabem ɣef iẓuran." Rnan kra dɣa yefra lejmaɛ, kul wa yuɣal s axxam-is, ma d amcic yettkemmil itett-iten yiwen yiwen kan. Awi, akka. D wagi i d lɛerc iɣerdayen. Yessen ad yexdem timeɣriwin, ad yecḍeḥ, ad ṣeffren, ad sekren zzerda, ssnen ad neqren ticekkaṛin n wewren neɣ tid n nneɛma, ssnen ad srewten deg wannar iniɣman d yeḥbuben, ssnen diɣen tik ad ḥejben tiɣerdayin, ad ttellin deg iqemmaḥen-nsen, ad s-tiniḍ ih, d acu-ten? Ssnen ad ssiɣzifen awal. Ma d ayen d-icudden ay atma ɣer tegrawla, ad yeččeḥ Muḥend u Yeḥya. La révolution, la révolution, la révolution, la révolution, la révolution.